Siones. Pasalamat Dadi, Jose Pepe Hison, Irene Punsalan, Christian Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Mirna and Perdi Lising, Encarnacion Tolosa at Senior Choir. Special intention, Olimpio Macabali and family, Alexander Serrano, Constantino David, Vicky Macabali. Healing Mario Supan, Lina Bonus, Bel Trinidad at Anita Chente. Birthday, Eliasar Calma. Pakiabetala naman po, birthday, Chloe Pineda at Shelly Gonzalez. Makiabetan po kinyo. Ginaginingin pa po ng anak, po ng Banal na Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos,
Ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kekan timurin, may payabak kay po. mayapayabak po amo. Umpisanin naman ng Aldo Pamagobra niya, pangadita na rin sa blang munta, karing-karelang opisina, at lugar pipagobran. Nga batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapad pagsisyan, din kasalanan tamo, at anyaran pamilunas na at kapatawaran ng Diyos. Igang akit da retang lubos manalig. At alang kapikakunuan keka. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Igang mituturo king pamamatawad aalang bilang. At tupaya ning kasalpantayanan. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang atyo king mabilo gayato. At king gamat mo at king sablang bage. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos na may ipayang tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, ing kay kangamano ning biye, pagkalaman na kaming bayong pangabait. Manalo na sanang tanggapan miyang makabuklat na puso, may biyebe kay kaniti king tula, at ipasyag miya king lugod. Itiyadan mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambem, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king mula ning libro ning kabyasnan. Ikong pamuntok ning yato, lugaran nyo sa ingustisya. Ibiliye king pamisipyu ing Ginoo, at pagkapilitan niyang panintunan, king mitmong katapatan. Akit deret ang lubos manalig kayo, at pakit siya, karetang alang kapikakunuan kayo. Dapot miwali laking Diyos, detang ating marawak kaisipan, at mangmangkapin, nung subukan me, at mga pakarine kamo. Eya lungub ing kabyasnan, king taong marawak akapagnasan, at eya manuknangan kapilanman, king taong alipaning kasalanan. Lumapit ya itang banal ay espiritong talaturo, king mapaglinglang, eya mandaton, king taong ating marawak ay isip, at labanana, ing kaya lang hustisya. Metong yang espiritu ing kambyasnan, ami talaga para king ikakayap daring tao. Dapot ene patawaran, inunumang magsalitang kalapastangan king Diyos. Uling balo na ning Diyos, ing katamong panandam at isipan. At daramdamana ing balang amanong katamong sasabyan. Antina ning atyu ing espiritu ning Ginoo, king mabilog ayato, at atyu king gamat na ing sablang bagi, balo na ing balang amanong sasabyan daring tao. Amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. tayran mo ko o Ginoo, king dalan payinturo, king biye alananga. Tayran mo ko o Ginoo king dalan painturo king biyalananga. O Ginoo, sinuri mo ko at kakilala mo ko, balo mo ing sablang daraptan ko. Agyang keng marayu at alastas mo ing isipan ko. Akakit mo ko magobra ko man o makapaynawa, balo mo
ing sablang daraptan ko. Tayran mo ko, O Ginoo, king dalan, painturo, king biye, alanangga. Bayo ne paayag kas ning asbuk ko ing amano, balo mo na ing sabyan ko. Kambening kekang upaya, ingatan mo ko. Alang makalingad kimbe ko keka, ing kabyasnan mo, lalagpas king kaisipan ko. Tayran mo ko, O Ginoo, king dalan, painturo, king biye, alanangga. Nukuman malyari munta, ban atalastas da ka. Nuka rin da ka malyaring asalikutan. Mukyat kuman king banwang matas at tsuka ka rin. Nung megkera kuman, king karinan nigbete, karin at tsuka mo rin. Tayran mo ko, O Ginoo, king dalan, painturo, king biye, alanangga. Sula po kuman lampas king aslagan. Manuknangan kuman king pekamalawot alugal king albugan. Karin at tsuka, bamo kong tayran, at tsuka ka rin, ban ako, ingke kang saupan. Tayran mo ko, O Ginoo, king dalan, painturo, king biye, alanangga. Parang alantaya po yung maya pabalita. Ausanda kong kakaluguran, nga naning Ginoo, ulingin sablang dimdam ko kang igpa ko, pepabalo ko kay kayo. Ginoo, mantabi kay kayo, At kekang timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka, O Ginoo. Nga nang Jesus, karingalagad na, ela kapilan man mawala ring panibatan ning pamikasala. Dapat makapangilabot ing kararasan na ning taong panibatanan iti. Maya po, ing isabi siya king batal na, ing metong maragula gilingan bato. At siya king dagat, kesa king maging sangkanin ning pamikasala na, ning metong karing mga lating deti. Inya, mingat kayo. Nung may kasala niya yung kapatid mo, pangkamanuan me. Patawaran me nung sumisiya. Nung makatapitong ukduyang may kasala kaya ka, kilog ning patingapon. At makatapitong ukduyang lumapit kaya ka, at sumabing sisisi ko. Sukat meng patawaran. Nga ring apostol king Ginoo, dagdagan mo yung kaya kaming kasalpantayanan. Peki ba na ning Ginoo, nung atin kayong kasalpantayanan, akasing dagol na mo man, ning butol mustasa, asabiyo kaniting dutong nga sikomoro, mabagot ka, at yalis mo yung kaya kang sarili king dayat malat, at mamintuya kaya kayo. Ing may pabalita ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo, makiramdam tamo po king umili. Gandang morning. Good morning po. Isa po sa ahensya ng ating gobyerno ay yung MTRCB. Yung pagbibigay ng censorship sa mga pinapalabas sa sinihan o kaya sa telebisyon na kung ito'y pwedeng panoorin ng mga bata o kung ito'y kailangan ng patronage ng mga magulang o kung ito'y dapat hindi pwede yung below 18, restricted.
or for adults only, yan ganyan. Meron po ganyan na mga ano, at napaganda po nitong ganyang ahensya ng gobyerno. Kasi ito'y pinoprotektahan yung mga bata sa pwedeng maging impluwensya ng kanilang makikita at mapapanood. No? Kasi ika nga, ang mga kabataan ng lalo yung mga musmus pa lang, yan ang mga kinabukasan, future ng ating lipunan. Kaya kung at an early age, makurap ang kanilang kaisipan dahil sa kanilang nakikita at nasasanayang napapanood, baka lalaki silang hindi magandang pananaw sa buhay. Kaya responsable ng lipunan at ng pamahalaan na protektahan ang kaisipan ng mga kabataan. No. Kaya sa mga ganyan po, MTRCB, kapag mayroong mga pagmumura sa isang palabas, hindi na yan pwedeng maging general patronage. Hindi na yan pwedeng pambata. No. Hindi ko alam kung pwede na nun parental guidance kung may pagmumura. Pero baka hindi pa rin, no? Pag mahigpit yung MTRCB. O kung mayroong mga patayan dyan, no? Awayan dyan, no? Ayan, so medyo very careful yung MTRCB sa ganyan. No? At alam niyo, ang tawag dyan ay social responsibility. Na sa bawat kilos at galaw natin bilang tao, dapat maging aware tayo na pwedeng mayroong makakita at pwedeng iba-ibang maging bunga ng ating pinakita at pinamalas. Kaya pwede tayong magbigay ng iskandalo sa ating ginagawa, pwede tayong makasira ng pananaw sa iba dahil lang sa ating ginawa. At itong ating ebanghelyo, yan ang tinutukoy ng Panginoon. Nang huwag mag-ingat tayo, mag-ingat na dahil sa ating ginawa, magkasala yung ibang tao. Dahil sa ating ginawi, masira ang mismong buhay ng isang tao. Ngayon kasi, lalo yung mga Amerikano, ini-insist nila yung independence. Ini-insist nila yung wala akong pakialam sa iba. Wala naman akong pineperwisyo. Ganito ako. No? Ito ako masaya. Ito ako komportable. No? Kaya sa mga Amerikano po, wala silang pakialam kung anong isusuot. Wala silang pakialam kung anong isusuot nila. Kasi yun ang komportable sa kanila. Kahit na pag mga babae, malalaswang suot. Ganun sila. Pero pag-iisipin natin, dapat isaalang-alang din natin. Hindi lang tayo nag-iisang nabubuhay sa mundo. At hindi komportable tayo rito, okay na. Dapat mayroon tayong malasakit din sa kapwa. No? Hindi yung sarili lang ang iniintindi at iniisip. No? At ito yung sinasabi ng Panginoon. Naway maramdaman natin ng we have social responsibility. Kaya yung pagmumura in public, pagmumura maging sa public speaking, ang laking para sa akin mga malalaking iskandalo, no? O kaya kayong mga magulang in front of your little children, nag-aaway kayo. No? Ang laking kahit kailangan sa inyo lang ang kasalanan, pero sa harap ng mga batang musmos, ito'y ang laking kasalanan. Lumalaki ang kasalanan, the more na maraming nakakakita sa ating ginagawa. Bumibigat ang ating kasalanan, the more na maraming nakakapansin sa ating kinikilos at ginagalaw. At for us to create a better society,
dapat magkaroon tayo ng ganitong consciousness, awareness, that we should be socially responsible to our actions. Kaya ito yung paalala ng Panginoon, mag-ingat kayo. So, mag-ingat tayo na meron tayong hatalakid na dahil sa ating ginawa ay magiging masama sila, magkakasala sila. Hindi lang yung nagkasanglang yon ang may kasalanan. Sa mata ng Diyos, dawit tayo, damay tayo. Kaya ito, pinapaalala sa atin, naway mamulat tayo at magising tayo na sa mundong ito ay mayroon tayong social responsibility. Amen. Amen. Ngayon po yung ating ilulog sa Panginoon mga kahilingan, ang ating sasagot sa bawat panalangin. Ginoo, may paligayan niya sa ing lagyo mo. Ginoo, may paligayan niya sa ing lagyo mo. Para karing balayan ning yato at ding misasane upaya, ing karelang pake yasana ikakayap daring sabla, at ing karelang pamamaralan, yaing kapayapan at pamidamayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, may paligayan niya sa ing lagyo mo. Para karing kekatang kayanakan, manatili lasanang alang pintas arapaning Ginoo, at mibiyebiyeng alang dungis at king kapayapan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, may paligayan niya sa ing lagyo mo. Para karing anak ningig pa, saupan no sanang makyapos king alimbawa ning kayang anak, ban sumulong laking kabyasnan at king grasya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, may paligayan niya sa ing lagyo mo. Para kaya katangan, mabiyasa ta sanang lugod karing kaya katang kasalang, at saupantalang iba't karing kaya katamong puso, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, may paligayan niya sa ing lagyo mo. Ngini po, adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos, sa mayupaing tutu, pasalamatan da ka para king sablang grasang pigkalog mo kaya kami. Mit mong kababan ming pagamwa mo, ing tanggapan mo sa ing panalangin ay yampang mikya ka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Magkiabetan pong magkanta kindalit para kin pa magsadya karingayin.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Ginong Diyos, tanggapan mo kaya sana, king kaya kang dulang, anong no ing tinapit alak, misasadya para kaya kami. Ikaya sanang magmasusi ganiting Eucharistia, makapakirake kami king tula, ring kaya kang banal. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya kang yat timurin, na yorem puso yun. makayat na no king ginu. Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangang lubos mayupaya. King lugod, lelangan ming tao, at inyang mga ituli diyang miparusan, king kaya kang pakalulu, kinabos me, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel ding sablang koro ning banwa, mit mong kapag muna nasasambarapan mo, magisan metong sa siwala miking karela, kabang kakantarang mitong tula, ing dalit ning kaya kang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banaliyeng ginu, Diyos sa mayupaya. Mitmo yung banwa, tingyato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting aking king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at dayak, ng ginuming Heso Kristo. Bayan may daong kusang lu, king pamailasa at kamatayan, kinuha ning tinapit, kaya pasalamat siya kaya ka. Pirasan at binyene ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayi talaga hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sa blang tao, ban kita may patawaran na rin kasalanan. Dabta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayan. Inyang inigaganakan mi o pa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyening anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyeting kalis, ing kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo bahan sumuyo kaya ka. Mapangmubaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan mi o pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yatuk, ban mi ganap yung lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Kipumapin na napinan, katahimikan ganakan talang yan sablang pakamalan tamang mayang unabiye. Gana ka muna naman, di kapatid ming pepainawan at maninayang sabing niya, lalayan talasuyo mong di Padre Cirilo Edgar at Padre Arnel. Ading alapang mayang unabi, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakatuluan mo kengan. Gaan mo kengan karapat dapat magkamit king bilang hanggang. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ning Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kaya kaba ning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amahan tala pangabos at mibog kibalan ng turu, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igpami ayat banwa, misamban niya ang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ang lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga ay mo kaya paisaul king tukso, nunay ikabos mo kami king sablang maro. Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon ni, bangking kasaupan ing kaya kang pakadulog, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, at ing kayo payan, at ing ligaya, manggaman king ananangga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalik dan din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, higang mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, Timuri. Di po may kakapatid, di po po kayong tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga po. Kordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan ning yato, ibiyem kaya kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, similalako, king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaos, king apunan ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat igkas miya ing amano mo, kumayap na ako.
sukat maus, manalangin at manaliking Diyos, ito makakalingwan, ang timuring ayuping parang, tao malang pagkamang mirate, manalig at ekamate. Siklaw tamo po, panalangin kang San Jose, itamongan po, bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Birhen Maria, kaya kayong Diyos penibalane ing anak ng bugtong, kaya kay Maria binili na ing kapanaligana, kambe mo'y Kristo mi katawan niyang tao, Nuana San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19, itamongan po, o mapamakalulu, ampon magpagmalasakit, ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kamatena, karing dakal at tao. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kami, ing makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo'y kasalpantayanan mi, at palusungan mo'y masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansaming. Ipanalangin mo na ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, mo sana pisawili nga kalismi kaya king kakulangan mi, nune, bagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose,
San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, Patulunan Ming Santa Monica. Manalangin tamo. Ginong Diyos, tanggapan mo kaya sana, aking kaya kang dulang, anong nuing tinapi at alak, misasadya para kaya kami. Kaya sana magmasusi, ganiting Eucharistia, makapakirake kami king tula, rin kaya kang banal. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ipagkalubing alang kapainawan, karinsablang kapatat ming mayamon na biyo, ginum. Ngalanggam sala sulagya sa karela. Ipainaulangan sana king kapayapan. Amen. Ing kaladwaring sablang tapat na mekona, kapamilatan ng pakalulo ng Diyos, may painauno sa king kapayapan. Amen. Ligaya king iba at king anak at king banal espiritu. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, yenit kapilan man, manggaman king alanangga, yan. At paalala po ulit, wala po tayong misa simula bukas hanggang Huwebes. No? Sa Friday na lang tayo magkikita ulit. Okay. At pakisama niyo po kami sa inyong mga panalangin dahil kami pong paring Kapampangan ay magsisimulan naming retreat mamayang gabi. Hanggang Miyerkules ng gabi. Kaya po pati yung Huwebes kasi baka gabihin naman pag-uwi. So, okay. So, see you sa Friday. Ang ginuman tabi kaya kayo. At kaya kang timurin. At bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. May arinig kaya katang kapag masusyan, pamaya na kayo, lugaran ng Diyos, ating kaparang tao. Salamat, King Diyos. Kaya po oras, salamat, magandang araw, maraming salamat. Pakamalan, kapatid, ing ginutamong Yesu Kristo, dakalya pa maglakbe kay kahabanan ng kayambiye. King kasuywana, may kikitya ka ring tao, may kiramdam, may naral karela, at sino pa na lang makakilala king lugod na nigpa para karela. Panayang maglakbe kaya abera. Kreting daratang aldo, ing Santo Papa Francisco, kukumbira na katamungan king awsandang Synod on Synodality. Agkat nakatamungan, pari at laiko, namikit at makiramdam kimbalang metong kay katamo. Ing Synod o Synodo, metong yang konseho ning banal at kapulungan, ungno ka rin ding obispo abiabe dalang desisyonan ding maulagang bage king pisamban. Dapat iting Synod on Synodality, betong yung makapasubaling Synodo, pauli na ning ing Santo Papa,
Buri na king makiagumya ing mabilog a banal a kapulungan. Ibay king obispo, hanggang na king tauling bininyagan. Katoliko yaman o ali. Makibat kaniting kayawsan, ing Archdiocese Tam, manibad king 17 ning Oktubre, hanggang na king tauli ng Parminggo ning Pebrero banwang 2022, ang nakatamong maglakbe, abe-abe, pingatlong dake ning kakatamong synod ang synodality, nausan tamong makiramdam. Makiramdam niya ing Archdiocese Tam, nung ka rin itamo ang timong metong balayan ning Diyos, gamitan tala ring kagiwan tamo king miyayliwang kararaptanan. Ing mumunang dapat, agawan, miyaslagan, alben la ring video, agewada ring kakatamong piling grupo ang makapatungkol king konsepto na ning synodality. Mipasiknangan, ing kadwan dapat, pamituki-tukire ring grupong mipapagsalita karing parokya, eskwela, aguman, at aluwapang institusyon nung ka rin ding volunteers or stewards, panimunande yung family bayan amano o consultation para kay katamungan. Kaniting kaduang dake, miyabeya naman yung pamangawa king metong Facebook show ng Archdiocese. Nung ka rin, magipagsalita at makirandam ko kay kayo, kabang ikugunam tamungan. Katataulian, kaniting tauling dapat, makiagong, kukumbiran milangan ding visual at music artist, balmidake karing talentura, dikil king pamanintindira, king synodality. Rening kay katamong programa, malyari lang miyakit, king kay katamong Archdiocese website, karen darat ang ayaldo. Kaluguran kong kapatid, kukumbiran da kayungan na makiagong, pari at diakono, religyoso at religyosa, ating katungkulan king parokya o laiko, kaya nakanman o makatwa, misasane king kasalpantayanan, katoliko o ali. Ing mabilog a Archdiocese din San Fernando, makiramdam niya karimbalang metong kekatam, abe-abe, agnanagnan, alang malalakwan king banal a kapulungan. Manano na sanang iting pamaglakbetam, mga pnuyang grasya, kabering pamikatagon, ipahit, ibad king pamikit, pamakiramdam, at pamanalastas, king kapamilatana, ning pamanantabi, ning banal na Espiritu. Makatalakad kami harapan mo, o banal na Espiritu, abi-abi makatipon king lagyo, ikamong bukod, talatayin, abayan mo kami, mamaleka ka rin puso ni. Amen. Ikipuin kay kayong malukang kalasuyo, Florentino G. Davarias.